Croeso cynnes i chi unwaith eto I un o gyngherdda y plas. On behalf of the friends of Oriel Plas Gynweddw, I'd like to extend a very warm welcome to you all to one of our excellent concerts once again. Mae 3 o'r rhai sydd efo ni yma heno wedi bod yma o'r blaen. Felly croeso nôl da ni'n gyroed I Annette fan hyn, a Steffan a Trystan. Ond mi wna I ddeud rhyw air bach am y 3 ohonyn nhw, a wedyn mi wna I oedi dipyn bach wrth yr aelod newydd sydd yma hyn yma. 3 of the people taking part this evening are returning. They have been here before. We have one. Rwan, sa dwi'n wedi checio ni wedi 4 ar 10 oedd y transmission. Di'n dal yn 4 ar 10? Di'n 4 ar 10? 4 ar 10. 4 ar 10. Gofn mi, mae'n bwysig. We have a 14-year-old joining the 3 who are returning tonight. Annette, of course, does dim angen cyflwyno dim ar Annette. Mae Annette yn gyfaill agos iawn I Oriel Plas Gynweddw ers blynyddoedd lawer bellach I chi. Fel cofiwch chi wedi gwir o tu ôl i'r ymgyrch pan oedden ni'n hel pres I gael y piano hyfryd mae sydd yn fan hyn. Ac wrth gwrs mae Annette yn gyfeilydd ac yn bianydd cenedlaethol, sag ydy un o'r ymwladol a dweud y gwir yn ynys. Mae wedi gwneud I marc yn y byd hwnnw ers blynyddoedd lawer bellach. Annette, as I was saying, needs no introduction. She has been here many a time. She is an accomplished pianist and an accompanist, and we are very glad to welcome her back here tonight. Tro dwytha yr oedd Trystan Llyr Griffiths yma, a cofiwch chi bod o ar fin cychwyn ar daith I Zurich. Ac os ydych chi'n cofio nawr, oedd o newydd briodi hefyd, dwi'n siŵr am gael I wraig o fel o hynny bod o'n mynd I ffwrdd dymor I Zurich. Oedd o'n mynd I berfformio efo'r studio opera rhyngwladol yn Zurich. Last time Trystan Llyr Griffiths was here, he was about to go to work with the International Opera Studio in Zurich, where he has been for the 2016-17 season. Wedyn hefyd, mae Steffan Lloyd Owen yn dychwelyd. Steffan, fel cofiwch chi, pan oedd yma tro blaen yn aelod o'r triawd trio efo Emily Wyn Gibson a Bedwyr Parry, sef Annette yn fan hyn. Heno, mae yma I hun ac I ganu deuawd efo Trystan. Steffan Lloyd Owen comes from Pentraberw, Holland Arms, on Anglesey. He is currently studying at the Royal Northern College of Music at Manchester and has been here before as part of Trio. Tonight he is here on his own as bass baritone and also in duet with Trystan. So a very warm welcome to both Trystan and Steffan. Nhw fydd yn cychwyn ar hyn yma. Ond hefyd, wrth gwrs, da ni'n falch iawn o allu croesawu Gwydion Rhys yma atan ni hyn yma. Mae o, fel o'n i'n dweud, yn 4 ar 10 erbyn hyn. Wedi gwneud i'r arc eisoes yn y byd cerddorol. Mae o yn ddisgybl yn ystod y dydd, fel tai yn ysgol Dyffryn Ogwen. Ond mae o yn dysgu y piano a'r cello yn Canolfan Cerdd William Mathias. Ac mae o'n aelod o'r ensemble cello a cyfaredd llunynol yn fan honno. Gwydion is a pupil at, I should say, Canolfan Cerdd William Mathias, Caernarfon, where he receives his cello and piano lessons, and he is also a member of the cello ensemble and string quartet. He is an accomplished musician already. A llynedd, felly cofiwch chi, mi gafodd o wahoddiad I arwain am gyfnod yn y Proms in the Park yn Mae Colwyn. Last year, he was asked to conduct during the BBC National Orchestra of Wales BBC Proms in the Park at Colwyn Bay. Felly, da ni'n falch iawn o reid croeso arbennig hyn yma I Gwydion Rhys.
beth dwi eisiau gwneud, dwi wedi cael cais i ddeud wrthoch chi bod yna CDs ar werth yma acw gyn Trystan sydd yn rhatach nag ydyn nhw'n y siop. So, Trystan's CD is for sale here tonight at the bargain price of £10. Dic pint ydy'r CD. Mi fydd hynny ar gael yn ystod yr egwyl, a rhag ofn i mi gofio, anghofio'n sech, yn ystod yr egwyl, fydd yna hyn yma ddim coffi, dim ond diodydd ysgan, neu, os da chi eisiau nhw, hen diodydd meddwl yna, ond the bar will be open during the interval, but only for soft drinks and wine. No coffee will be available tonight, rhag ofn mi anghofio sôn. Ond heb fwy o'r rhag ymadroddi gen i, sorry, ia. Newch chi wneud yn siŵr bod eich ffonau symudol wedi diffodd. Please make sure that your mobile phones have all been switched off. Diolch yn fawr. Felly, newch chi wneud croeso cynnes i bawb sy'n cymryd rhan yn yma. Gychwyn y noson, Trystan a Steffan. Ie, Steffan. Diolch yn fawr.
yma. Dwi'n teimlo eitha'r goll gan bod wedi bod yma. Tair gwaith ar y trio. Dwi'n teimlo dwi'n bod sefyll yma. Ond dwi'n y canol enwa. Wedyn, Benedictus gwaith Robert Arwyn oedd hwnna. A wwan dwi'n mynd i gannu chi un o'r gwaith mwyaf adnabyddus Meirin Williams. Aros Mair Mynydd y Mawr. Diolch. Gan Tosti, a'r gan yma yw Non-Tama Pew. Mae'n mynd i ddod chydig bach o downar i'r gwrdd. Mae'r gan yma amdan dyn yn deud wrth, neu wrth cariad yn deud wrth gyn cariad fod o ddim yn ei garu i'r mwy. Sori, Seguici a
Rwy'ch croeso cynnes I Gwydion Hughes. Wel, diolch yn fawr iawn am y croeso. Mae'n braf iawn gael chwarae yn y lle anhygoel yma. Mae'r acoustic yn gret a mae'n dweud, oedd y canu rwan, ffantastig. A felly, dwi'n mynd I chwarae 3 darn o'r piano. Y darn cyntaf dwi'n mynd I chwarae ydy Regard l'Étoile gan Messiaen. Yr ail darn dwi'n mynd I chwarae ydy'r Nocturne Opus 55 gan Chopin. A dan ola dwi'n mynd I chwarae ydy'r Dance Fantasiol Divine gan Shostakovich. Thank you very much for the welcome. It's a pleasure to be able to perform this great acoustic. We can all agree that that singing now was amazing. The first piece I'm going to play is the Regard l'Étoile by Messiaen. The second piece I'm going to play is the Nocturne Opus 55 No. 1 by Chopin. And the final piece I'm going to play is the first of the 3 fantastic dances by Shostakovich.
change bach neis i. The wood burner bach. Wel, y gan gynta, first song I'm going to sing, yw Can gan Handel. Chi bod yn fod i gyd wedi clywed i o blaen. Ei enw yw Ombra Mai Ffwf. Von die Tenne, del mio platano amato, per voi risplenda il fato. Tuoni lampi e procelle non voltraggino mai la cara pace, e giunga a profanarvi ostrona pace.
clywed y tywysog. Fel chi'n gweld, mae gen i ffynnu'n gwahanol yn nos yma. A felly, dwi wedi chwarae 2 ddarn heno. Dwi'n mynd i chwarae'r cyntaf rwan, ac ar ôl bach mwy o ganu ac egwyl, fyddai'n chwarae'r ail ddarn. Darn cyntaf dwi'n mynd i chwarae heno ydy Sig Sig gan William Henry Squire. Oedd William Henry Squire yn chwarae'r softgrowth Brydeinig oedd mwyn dim marw reit agos at yn amser ni 1963, sydd efo dim ond gymaint agos at y ni, yma o. A felly, nath adael yn casgliad anferthol o ddarna ar gyfer cello, sef o Peryg ei hun, a da chi'n gallu gweld pa mor ddal yn chwarae yn y darna yna i gyd. A hwn di'r darn gorau dwi'n meddwl allan ohonyn nhw. The first piece I'm going to play tonight is called Sig Sig by William Henry Squire. William Henry Squire was a British cellist who was born in 1872 and died in 1963, which to me makes him seem much closer to our time than he actually was. And he left a massive legacy of pieces for his own instrument, the cello, and all of them are just gems, and this is possibly one of the best of them all.
Reit ta, neu dri hyn eto. Neu orffan y rhan cyntaf, a'r ail rhan. Mond un wedi gannu chi wan, wedi fydd Tristan yn canu chi a wedyn ni'n mynd am eglwyr. Y gan nes yma, can allan o Marriage of Figaro, Aria Figaro ydy arno fo, lle mae o yn ffeindio allan plania account ac mae o yn dechrau dweud fo, wel, watcha di dy hun, oherwydd fydd a'i nad o fel a'n di. A byddai'n canu hyn y Gymraeg, yn lle sefol Bolare, fydd o'n oswyd Sam Hampshire. Diolch am arglwydd feistr, rwy'n dechrau deall, beth yn wir yw'r dirgelwch, ac werthawrogi dy amcanion helionis. Fe am ni Lundain, ti'n weinidog i negesydd, a fy Susanna. Cyn hanes cyfrinachol, na bydd wir, Figaro, wir o rai. Oswyd am ddawn tro arglwydd bach anwyl, oswyd am ddawn tro arglwydd bach anwyl, ar fy ngwydar chwarwe a fi. Glywes i'n as, ydw i'n disgwyl i fydda. Dwi heb canu yr un nesaf hyn ers sawl blwyddyn, actually, a dwi'n dechrau cael ei nôl mewn
un repertoire nawr. Falle mor rai allwn ni clywed fi'n canu fi o blaen I Walk With God. I'll walk with God.